Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem un gâteau au citron. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef le partage-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi. Dagi ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d taqerṣet, ssardeɣ-tt bien sûr, sefḍeɣ-tt. Dagini ad d-kkseɣ le zeste-agi-ni n lqareṣ. Ur s-ttekksemt ara, kksemt-d kan awraɣ-nni n sufella, ur s-ddayem ara acebḥan-nni, i wakken ur d-itteffeɣ ara rẓag. Hatay, dagini, imi i s-xedmeɣ irkelli le zeste-nni, kkseɣ-d akk le zeste-nni i lqareṣ. Dagi ad ɛeddiɣ ad d-kkseɣ le jus-nni-ines. Le jus-nni n lqareṣ, akken i tettwalim. Nekkini xedmeɣ yiwet tqerṣet, win iḥemmlen lqareṣ ad s-yernu. Ad yeɛreḍ la crème-nni, ad yeɛreḍ, win iḥemmlen lqareṣ yezmer ad s-yexdem alma d snat tqerṣtin. Dagi ad nɛeddi ad nexdem la crème-nni n lqareṣ. Dagi ṭṭfeɣ yiwet tmellalt, rniɣ-as snat tɣenǧawin timeqqranin n sskeṛ, yiwet tɣenǧawt tameqqrant la maïzena, ilaq ad tili quand même bombée. Dagi ad terwimt kullec, ad yefsi ciṭuḥ sskeṛ-nni, dagi rniɣ ciṭuḥ la vanille. Dagi ad s-rnuɣ 250 millilitres uyefki. D ayefki normal, mačči yeḥma. Voilà, 250, nniɣ-d millilitres neɣ grammes, kif kif. Ad s-rnuɣ dagini le zeste-nni n lqareṣ, makken ara rapiɣ taqerṣet-nni. Rniɣ-t ar daxel, ad t-rreɣ sufella lgaz, ad s-ḥekmeɣ i lgaz, ad t-rewwiɣ, ad t-rewwiɣ akka alamma tuɣal akkagini d la crème. Hatay. Ilaq ad tergwimt, ur ḥebbsemt ara, ma ulac ad kent-tenṭeḍ i ukessar i tkasrunt. Dagi mi tt-id-kkseɣ directement ɣef lgaz-nni, ad s-rnuɣ dagini 40 grammes pudi, équivalent n snat tɣenǧawin timeqqranin pudi. Akka i twalam, gezmeɣ-t les petits morceaux, rriɣ-t ar daxel la crème-agi-nni, am akken i la crème-agi teḥma, udi-nni ad yefsi. Dagi ad s-ternumt ama taɣenǧawt, ama snat, le jus-nni n lqareṣ. Dagini ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ akkagini le film-agi-nni au contact, akka i tettwalim, ur ken-id-ixeddem ara tiqcert sufella, ur t-ikkat ara ubeḥri. Dagini ad t-ɣummeɣ bien, nekkini rriɣ-t ar congélateur, en attendant ad swejdeɣ la pâte-agi-nni. Voilà, rriɣ-t ar congélateur akken waḥed 5 minutes. Lḥeqq-agi d-swejdeɣ irkelli agaṭu-agi. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladier, xedmeɣ-as tlata tmellalin, rniɣ-as une pincée de sel, ciṭiṭuḥ kan n lmelḥ, rniɣ-as 180 gram n sskeṛ, 180 gram n sskeṛ. Dagi ṭṭfeɣ-d lfarina. Ṭṭfeɣ-d 200 gram n lfarina, rniɣ-as yiwet-nni tcekkart-nni la levure de 11 grammes, rwiɣ-ten akkenni lwaḥid, akked 50 grammes la maïzena. Sina rniɣ-as 180 gram pudi i d-ssefsiɣ, akka i twalam. Xedmeɣ-as, nniɣ-d 180 gram pudi, ssefsiɣ-t-id. Rniɣ-as 200 gram n lfarina, 50 gram la maïzena, akked yiwet tcekkart-nni la levure de 11 grammes. Dagi ad nɛeddi ad nerwi kullec. Rniɣ-as le jus-nni n lqareṣ i d-nexdem. Rniɣ-as-t, rwiɣ kullec. Dagi ṭṭfeɣ-d le plateau-inu, akken i tettwalim. Rriɣ-as le papier cuisson, i wakken ur ɣ-ittenṭaḍ ara à la cuisson. Ad t-id-kkseɣ akk akkagini, wigi d-izaden ɣef lmul-agi. Win i d-izaden, diɣ gezmeɣ-t akkagini d les bandes, atay xedmeɣ-as zzit i lmul-agi, wakken le papier cuisson-agi-ni ad yenṭeḍ. Atay akka i tettwalim, sxedmeɣ ciṭuḥ n zzit, i wakken le papier cuisson-agi-ni ad iṭṭef iman-is. Lliɣ ceɛleɣ-as i lfur 180, i wakken ad yeḥmu, akken kan ad tebdumt la préparation-nkent, ceɛlemt-as i lfur i wakken ad yeḥmu en attendant. Hatay dagini fukeɣ, smareɣ la pâte-nni ar daxel n lmul, ruḥeɣ ddmeɣ-d la crème-nni, nniɣ-d rriɣ-tt ar congélateur wakken ad tismiḍ vite fait. Hatay ad tt-smireɣ ar daxel la poche-agi-ni. Hatay akka i tettwalim. Tura dagini ad nɛeddi ad s-tt-nexdem, akka i tettwalim, akka sufella. Hatay. Dagi ad syiɣ ad s-rreɣ irkelli la crème-nni ur d-ttaǧǧaɣ ara deg-s. Hatay ad syiɣ ad tt-rreɣ irkelli. Dagi ad s-rnuɣ les amandes effilées, neɣ lkawkaw, neɣ ur s-xeddmemt ara. Ayen i kent-iwejden deg uxxam. Mačči obligé ad txedmemt akken i xedmeɣ nekkini. Dagi xedmeɣ-as les amandes effilées, rriɣ-t ar ufrij, semḥut-iyi, ar lfur, ar 180, akken à peu près 20 minutes à 25 minutes, ttxezzireɣ-t, ṭṭfewt lmus, xedmut-as akka deg tlemmast, ma d ayen lmus-nni yeffeɣ-d akken i d akiwan, alors yewwa. Ça dépend les fours. Hatay dagini, imi semmeḍ, ad ɛeddiɣ ad s-kkseɣ akk le papier cuisson-yagini akken i tettwalim. Yetteffeɣ-d yelha, la crème-nni, ma tgezmemt, ad s-tinimt d la pâte ur tewwi ara, mais teẓram la pâte-nni, la crème-nni, semḥut-iyi, nessewwi-tt déjà. Hatay dagini, à la fin, sxedmeɣ akkagini le sucre glace, la décoration xedmemt akken i wen-yehwa. Hatay, tzemremt ur s-txedmemt ara les amandes effilées, juste ad s-txedmemt la crème-nni, mais de point s-txedmemt akkagini le sucre glace. Hatay dagi ad gezmeɣ akkagini une tranche ad twalimt. Ad twalimt ar daxel-nni, tella la crème-nni akken i s-nexdem, ad tezzer akken i d akessar. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Axaṭer postiɣ-awen-id déjà une vidéo, nniɣ-awen-id win i yebɣan la recette ad yi-d-yini les commentaires. Aṭas deg-wen, semḥut-iyi, i yi-d-yennan, a Samia, nebɣa la recette. Hatay ass-agi-ni partagiɣ-d la recette yid-wen s lferḥ d ameqqran. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.